ring kertas. Negak kembang Ah, inggih. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Titiang saking sekaa drama gong Sancaya Dwipa. Wenginé mangkin, abdi ngaturaken kunang carita Nora Tuané Hamamurda, Keris Pangraksa Jiwa. Keris Pangraksa Jiwa. Lantas matiné cirin pati kéngkén. Oh, misi. Yén mani puan ya nyak ya misi. Dong wayahné dadi anggon merta ban ida dané. Makejang banyak sing kéto ya. Yén alih kasusuman lantas di kadang sastra. Dadi anggon nambah kapramertan ban ida dané. Anggon nulad tingkahné rahayu. Sing udah gaé-gaé kemadan melah sing kéto ya. Kurang awak. Hah? Ya. Dong cangkah tumangkah, cai. Nagih nguguk lambung I Patih Agung. Cai nawang. Nggih. Waké rumasat siap bedet kampet lumah. Bekeber tegeh, du kapan bakat seseh beci lambung wakéné. Siap bedet, mangkin siap bedet. Hah? Ya. Geginan sing ada dicari ya. Nggih. Menang kedis, kada menang kedis, ngerah capung titiang. Sambil cai lantas ngaba kuku, gantung, ngaba kuku, gantung di kuku. Ngaba kuku. Dumadan kukul kuku. Nggih. Pang kedi para tetep pasti kukulé. Sing ada nang rumah. Yén Agung lén. Lén. Kukul banjar tepaka. Yadiastun kapah-kapah ning isi guminé mabading melingep pun waké. Melingep. Batas ada batu melingep. Pang petang iban bin. Mangkin, mangkin kulkul mangkin. Kalau Gusti mangkin napi? Oh, yén penyambat cai kukul banjar tepak cai. Nggih. Mirip telah mobi ayutan panjak pesu to kadén ci bemelah. Sing tepukin ci kukulé di tumisi tabuhan aman sangkup. Nggih. Yén alih unduk manut tekén resta agama. Nggih. To madan kadurmangalan adané, to madan kukul cinala. Mawinan gumié panjak tedun mobi ayutan sing ja ulian munyin kukulé sang ngelus. Awang ji, nggih. Apa bin alih kan gumi jani? Nah, né madan Kali Sengara, Kali Yuga. Nggih. Mobi ayutan pesu panjaké di kéngkéné, asing-asing wewangun nyemblung, jak tunjel. Asing-asing walungan memuji, to jani, to né madan melah, yén cara cai. Nika gumi gonjang ganjing wastané. Nah, cai bang ada. Nggih. Nah, sebutlah tabuané apa ya né? Oh, né kita betul bener nimpalin buin satuan cai. Jak nimpalin terus bang kelemak. Saking mula cai dua, nyidra gumi né kali jani. Né madan gumi Kali Sengara ya atau Kali Yuga. Nak mula antasan mabading, né beten menit, né duur sing bisa ngisi gumi, patut reformasi, tuun iya, gagah. Lah, mangkin Kali Yuga, Kali Sengara, Kali Asem. Tapi ampun. Mangkin punapi? Nah, jani katulih bapa. Karena panjang titiang matur ring Cokor Déwa. Pidaging lurus Cokor Déwa lunga dua. Mala ada telah rasa kuangan telah ngilar puri. Mapan sing kena ben penangkan bayan di puri. Do nyin paman tunu pariatna ngape nalikin tugas. Kan sanang Cokor Déwa sumenia ring titiang dua. Pamit titiang. Hah? Menang, menang Gus Dur menang. Cocok, Patih. Pengabdi-pengabdi di anaké agung. Cara cicing rebutin balung, sing isi-isi kok kakek, kok kakek. Ada kukul misi tabuan. Oh. Cinala riwang. Man. Ampun pukul misi tabuan. Tepak, jadi kejang, kejang, gencer. Kejang minur-minuran. Adén Gustin ci né nepang. Nggih. Kuala Gustin ci nepang sing ja Ida Dané krama. Yén mula pang tedun ngawak, pang ngiring barong, cara anggapan barong sumi, yén belakang kena. Dipran dadi paman tuh yang salah. Diastu sing kedaging atur paman. Berarti anak yang wala nih, kéngkén supakin paman ini seperti apa? Ah. Boya ya wau tan ketampén atur pamungun titiang ring Ida Anaké Lingsir. Titiang puput ngayah rauh niki boya sapunika. Kantun Cokor I Déwa sané patut baktenin titiang malih. Wénten. Duaning Cokor Déwa pacang ninggal mangkin puriné kairing antuk parekan duwé maka kalih. Wénten mangkin atur pamungun titiang ring Cokor Déwa nénten. Pinaka peteket ring sajeroné lunga. Tulatan pamargan Ida Sang Kresna. Daweg modal jagat lalu tuah. Ida kapanikayang rereh sadaging isin alas, pinaka jatun karya jaga modal jagat. Sadurung Ida polih sami, diastu katurin rayunan sané mautama sané becik-becik. Ten kayun Ida marayunan disampun ngamolihang napi ja sané tiosan malih rereh Ida wau pacang Ida nglaksana sapunika. Punika taler ring Cokor Déwa Ratu. Élingang atur pamungun titiang, mangda ten nirda nirgawi pamargan. Paman suwun. Yén depang pajalan gelah. Da sanget paman. Seperti gelah di puri. Nyén nawang atuh pajalan. Da nyén paman nengil di puri. Terus puri lapak lah. Inggih, Ratu, wonten malih subaktin manah titiang. Nyai, ya, logam, perak. Nggih. Melanci waspada ngiring pamargan Ida nah. Nggih. Buron galak-galak. Sing kena ban gumi cara jani di jalan saget ada satru beranjena. Nggih. Terus, terus. Pamitan lugra matur sisip, Ratu. Asapunika runtuh wecanan Ida Anaké Lingsir, Ratu Déwata. Pertama Palungguh Cokor Déwa jagi matamba mangda gelis kenak. Sepisan Palungguh Cokor Déwa nunas saja. Riwekas Palungguh Cokor Déwa ngamel jagat. Sastra maosang, miasa angulih-ngulih sutrepti kang negara, sayang ingkang papun, nah, raya jana. Madaging pisan, sakadi atur nyaman titiang, sané mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Kayun titiang. Titiang. Tung di subané kayun-kayun gelah. Tapi gelah sing melihang ya aji. Nyungkan kayun di belahan jati. Kén makrana kéto. Ané apiang Ida apa? Sing muluk tu. Mapan ada ketakuan Sang Jaratka. Sapunapi? Yén manusa lakar mati. Sing lantas magantung koné. Sawanengan gelah marabian, sepi rasan gelah puriné. Sing ada alit-alit tincang-tincang. Mapan ada sastra maosang. Sepi ikang watra yén tan ana panginggal. Muang sepi ikang asrama yén tan ana. Inggih, ngiring, ngiring mangkin margiang titah Ida Anaké Lingsir saha éling ngambek. Tung di subané gelah ngiringang karsanané. Dadi metus keselek kayun gelah. Ini napi puniki? Cai pang nawang. Sujatiné gelah sing sida pasah mawali ati dia. Napi ini sané luhuran tuh asap itu. Adung man masemaya. Itu dipian. Ané ngranang gelah suket ya. Napi? Napi dadi celikan dia terus keluar. Yén tawang gelah ada di pian. Apa ben ngajak gua? Sinahi mah kira. Kayun Palungguh Cokor Déwa mungkin di sini. Sampun napi? Kéngkén penting urung. Yén teka ya besok aku nak tunjukkan lah. Bisa gimana dia tuh? Iya. Orangnya kelihatan aja nah. Iya. Sampun. Kan. Iya, terus, terus. Ini, ya rabiné ané alitan, kalau maan ka jaba, kéké jala bangkung pemanakan. Ya kamau dagang anak blok, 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 sing tau mayang. Lama. Ketemu lagi. Ketemu lagi. Nyén aran ci bangkung? Gelah aran ci bangkung. Sirup kéton. Cai busang. Parekané logam, parekané logam bangkung atuh. Oh, Pak. Eh? Coba ulang, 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 ulang. Parekané logam, parekané logam bangkung atuh. Bangkung atuh, parekané logam. Tablak bungut ciné. Bangkung atuh, gelah bangkung. Dadi logam. Logam, di logam. Atur-atur bungut ciné, Dwagung né. Gam. Tiang. Rabin gelah aja, Gam. Sajen. Amasa. Sajen. Nah. Sajen. Logam. Sajen. Sajen. Perak-perak. Ya. Nggih. Orang aman bener né. Yén nyak ci jujur orang ke gelah. Kija rabin gelah. Gelah karena mang cai upah. Sajen. Beda naik ke orang. Perak belas sepeda motor, ah. Nah, nah, nah. Aduh, yén sajan ci sing ngelah sepeda motor, beliang aja sepeda motor, né sedeng top jani, beliang aja jet matik nah. Aduh, ngangon, sing ngangon kopling, sing ngukur seneling, tinggal gas rem, gas rem. Oh, di samping to yén ci ngangon jet matik, berubah wajah ci né cara songjet né, nah. Dadi cara rejuna, bajang-bajang makejang nyeledek. Aduh, beli perak, ganteng saja motor né, gitu kan. Ulung nyentuh mati di tiang. Sing udah ulung, sajan panak ciné mengelah jet matik kok kan né. Nah. Ya. Orang. Sajan. Sekon, Ra. Sajan. Bang. Jan. Perak. Ya. Perak. Ya. Apa? Ya. Cina truna, Ra. Titiang kari truna, truna bunga, titiang. Iya, truna bunga, bunga ané asli manis. Iya. Truna, Ci. Iya. Saya nggak truna bunga, Ci. Pistol, Ci. Napi pistol né? Pas ngerti pistol? Nah. Pistol, pemuda setok lama. Oh, nggih. Nah, iya. Yén sajan ci truna, berarti ci sing taén ngasanin aluh. Sira ajak titiang bapak titiang berek. Pedalem gelah cai ra, perak. Idup acepok cai jadi jelema. Sing taén merasakan nikmatnya sorga dunia. Né jani kéné nara. Pang taén ci merasakan nikmatnya sorga dunia. Gelah membutuhkan satu jawaban. Sengkala cang jani. Man? Butuh cang arsang. Oh, né jelema belum. Membutuhkan satu, yang memerlukan satu jawaban gitu artinya. Oh, sing butuh cangé. Sing, patuh kan kenyang né. Oh, ya kenyang. Kenyang Jawa ya kenyang Bali né. Boleh. Yén kenyang Jawa, wareg rasané. Yén kenyang Bali, tekah. Kéngkén. Nggih. Bersedia ci ngemang gelah jawaban? Bersedia. Ra. Ya. Tolih gelah. Nggih. Biasanya gelah apa melaga lingsir. Nggih. Tolih potongan susun gelah ada boleh. Atos, atos, atos. Atos. Batu isina. Apa buin potongan jet gelah ada ulung merah, Don? Kang ngadut, jetné ngadut. Jet ulung ngadut. Ala gitar Spanyol. Nah. Ya. Biar gelah suba lingsir. Kenapa ini? Boleh. Potongané, Lung. Nggih. Apalagi nu nolih goyang gelah. Goyang, eh. Yén édéng-édéngin to gigis. Yén ci menepukin goyang gelah ané paling hot, pasti ci segera ngemang jawaban. Iya. Coba nyongkok, coba nyongkok. Mainang, Dék, mainang, Dék. Nah, kéné gelah lah. Di perak mara nepukin kéto cara sampai mulai blabar. Jani cang idih kén tulungan kén ci. Kéngkén? Mu ci luas ke warung. Ujang cang ke warung. Beli talu bébék pat. Talu bébék? Oh. Beli talu bébék papat. Kutang putih-putih né. Oh. Alih kuning-kuning né kan. Oh. Kutang putih né duduk sari-sari né. Ah, di sini sari. Kuning-kuning né kan, kuning-kuning né kan di sini sari. Tuh kuning-kuning itu sari-sari né. Bangket kunyit tak gelas. Bangket kunyit? Oh, dikit kunyit itu pesang. Oh, apa, Bin? Mijo bundel tengah ong. Pimpinan. Aduh. Oh, Bin. Berem. Berem. Arak. Arak. Ya, haki. Ah. Duh, sama ya, berat rasanya. Banyak lo rasanya. Oh. Yang Sprite. Sprite inuman itu. Ih, bisa inuman Sprite, kan? Bisa inuman Sprite. Tuh, apa Sprite inuman itu? Ngelengklak beli minuman Sprite, kan? Bisa inuman. Sprite inuman itu ané modah botol tuh. Sing, asa Sprite, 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 Sprite di sini inuman Sprite. Cang metakon kén ci nah. Apa cang belog, apa ci belog? Ci taén ngamah Sprite. Jadi nama sing taén ci ngamah Sprite. Cang yang Sprite. Nah. Ya. Coba tempel gelah biar lingsir, nah, anget lah. Yang ujang ci busan. Anyang-anyang. Kara. Ya. Ija rabin gelah? Yén ini kirake, bener, dangan atur titiang aturang. Men kija rabin gelah? Ping kuda karicén. Kuda. Ping kuda ci nagih, gelah siap meladeni cai. Bener. Mangkin nak ngeras nama munyi. Sami mikan sakewanten ngerah pesajané sané méweh. Pesajané gelah titiang. Udah ngujang gelah bokong, gelah saja bakal ngemang cai. Jadi dia kirake kan enten. Jadi di kéngkéné karicén, kéngkéné. Kali kéngkén ci begitu, kadang emang semengan, gelah ngantosang cai di gedongan. Oke, kan. Ah, rabin gelah aja nah. Jadi ini kirake enten ring udiana, ring tetamana. Rabin gelah sing bedagang. Nah, uluk, uluk, tiang, uluk, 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 uluk. Oh, dadine rabin gelah ngajak madin dia di taman. Nggih. Sajan to, Ra? Dadi. Sajan? Nggih. Rabin gelah di taman? Di taman. Yes! Kéngkén ja né, rabin gelah ijo di taman. Yes! Maju minta lo bébék né. Sing sida ben gelah lakar nampa nyuwun suécan dadi mamantu marep puniki. Ratu Agung Istri. Nénten simpang sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Agung. Wénten Ida Anaké Lingsir kalih rabin Palungguh Cokor Déwa. Yukti kalintang sayang pisan. Majalaran tanggatin sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Kalintang pawikan pisan. Ngiringang pangarsan Ida Dané makasami ring Ratu Agung. Déréng kamanah yukti antuk titiang kadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Agung. Samalih sampuné tektekan titiang mungguing tata wecanan Palungguh Cokor Déwa. Sakadi sungsut ring sajeroning adnyana. Napi menawi sané sanang banget pikayunin Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung? Tegarang diri jani. Kudang tiban kesugihan. Kayang kejani gelah sing sida ngaturang ring linggih. Kanti lantas gelah karuruhan. Iya, yadi yang Kala lacur. Kayang kejani sing sida ngaturang ring linggih. Ngawetuang jejeh kayang gelah. Ratu Agung Istri. Kalintang mautama pisan Palungguh Cokor Déwa makta pikayun déning asapunika, Ratu Agung. Banget Palungguh Cokor Déwa pikayunin parindikan iriki ring puri. Yaning yukti seterus Palungguh Cokor Déwa nénten prasida yang ngamedalang putra, pastika putung purin Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Yén diamunika titiang serahina sampun ngiringang angan Palungguh Cokor Déwa. Ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Satuanten déréng kadagingin piucur Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Satuanten sampunang Palungguh Cokor Déwa. Iring satanturang malih. Indik ngrastiti baktiné punika. Diastu nénten mangkin. Menawi kebenjang puput dados Palungguh Cokor Déwa ngamedalang putra, Ratu Saget dini sing matur nih. Tiang ngiringang arin Palungguh Cokor Déwa. Ibi kenawana. Lah sing di puri pisan. Ngiring nak lingsir mabaosan. Piye kéngkén kadén, nak lingsir nadak sareng arsang rayunan. Sing nolih ada sebelah ke samping. Kadén lah ada panyeroan, kadén lah ada parekan, cek sik sing ada. Raris sané mangkin sapunapi? Kepratenan lantas gelah. Cetet sambel gelah. Inggih, inggih, raris sambil mangkin sapunapi titiang? Né gelah ninggal hotel nih. Orti. Dua nguremba saja masih. Titiang dua nguremba sapunika. Kan dados adeng nih kantos ngayanin emba malih goréng. Iki sing apa lengah nih makanya. Kan biasa punika goréng bawang pacang kanggén emba, kan? Tuh, beli raos lane. Mangkin kan, Cokor Déwa mau cana. Dia apa kadang beli? Ida Anaké Lingsir nak sampun perayunan, dini titiang sané nyodang. Yén to sing tuni. Jani Ida ngarsan layunan. Sing ada keluhan nyén, Bin. Dadi menyel kéné nak kéné deh. Kira-kira. Sing kéné ngaturang pisan. Nyén? Mokeng. Yén gelas sing ada nitah mokeng ngaturang piu. Ini orang piye? Gelas sing ada orang. Urip. Tan mani ledang kayun uning. Ampurayang kukudan dini. Rehning beli kasih. Titiang sampun wénten ring ajeng. Napi sané pacang baosang bilih titiang? Wénten beli pelaksana kadi sapunika. Boya metu sangkaning kayun. Beli mula sangkaning kepaksa. Déwa Ayu. Yén sing beli ngiring laksanane. Tapi, titiang kénten titiang sekala niki, Tu. Sekala kéngkén? Dan durus prasida ngorahang pedas. Ampun, kénten, Tu. Nggih. Alat sabar kan balas pisan sané niki. Sang titiang terus beri sabaran. Ampun, kénten benyel tenaga tulungan titiang. Men teka mai nak mungkin ya. Ah, nah, titiang kénten, Tu. Jaga. Jaga ngerek-ngerekan duéné pun perak. Kénten kan ya, pun. Terus sih ya mai ngapu ya. Udah pipi ngorin. Kan, ngorin pipi. Nah. Ini enak. Dia, dia pedengah. Gue di rumah. Mungkin ada tuh ya. Oh, pasti kau enak nih. Engkén, aduh, aduh, apa sakit? Menékén, no, no. Aduh, aduh, aduh. Eh, Li, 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 Li. Yo, Li, Mang Ayu kan, Li. Tulungan yang pokoknya jadi, Li, dolas, Li. Iya, ada busung. Sing. Buat kali selepan. Eh, Tiang ngelah saang wana katih saang. Oh, baang tiang payu. Saang patah tunggal, tuh tunggal. Sing dadi angon. Dadi patah sané tuné nak sisi-sisiné dogén dilabuk kén apiné. Bang, né ngidih. Bang. Bang. Milih, milih, nah, milih. Nah, milih, ya, pasti nemu payu, kan? Bang tadi dulu kan panik, nah. Lebih sebenarnya kan dulu kan. Tebih. 12 tunas ijo, saang ini nasi tadi tebih. Saang pijo, saang kayu ébon. Kati-katian dulu, Kang, jeg kaung-kaungan, ya, Kang. Oh, ben kéné, ben kéné. Oké, oké. Kan sing tawang yang suang, nih. Ini nang dulu, ini yang baru, ini yang nih. Oh, mapan saang tumbén. Dalam bungut pohon baru, sana. Jaja ulung pis. Pis ulung. Siu, siu. Pang-pangin Cina. Siu, siu. Siu, siu, logaman, logaman, siu. Dan panggih. Sing ada. Jaki mau beliang kacang.